Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Bang kethom koidi Diphu District Jail pen katjui. Paipai niphai 2 arni ajo Diphu District Jail along bang kethom koidi abangphu katjui pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke Paipai niphai 2 arni bangso District Jail along pen koidi mate jail kebengpon abangphu atum bangpho abangphu atum Covid positive kelonglok ajok akaprek arum si quarantine biponlo. Lapen bangso arum pen inghap angchin hekdaksi bang kethom atum katjui pusi birta ripdunlong. Kekatjui koidi atum amen Idis Ali, Ainul Ali, bang hini atum ke NDPS a-case pensi jail kejang lapen Asmir Ali abang ke Bokajan along kachonghu a-case pen jail kejang pusi chinidun. Non amat bang kethom aphanta police atum ribomlang pusi birta longpon. Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot asong avelo pu pen Paipai niphai 3 arni Kula Klempar asong klangthusi bang kethom atum raikom saikhi arideng kachingnang. Manja Police Station angkang along Paipai niphai 3 arni adap porphai 5 malom non akimi keklang Klempar asong Karbi United Liberation Army mate thihek pen Kula asong atum pen raikom saikhi angbong hele pen kacheteng khengdun ajok bang kethom Kula asong raikom saikhi arideng kachingnang. Birta kelongdun ateng ke Klempar asong atum Dukengpi along dolong kasemarbom along tangka kehang mate demand pu police atum birta longsi operation saidengsi Langvoku ahavar along pupu kacheteng kheng ajok Kula chairman Daniel Teron cheparjan DP Kronjang aphrang hele amu kero ajok Diphu Medical College and Hospital along keso langponlo. Lapen ari sangho atum aphan Kula General Secretary Pranab Teron cheparjan Sedeng Tungjang, Finance Secretary Arak Ijang cheparjan Thengtom Hanse pusi bang kethom atum aphanta raikom saikhi atum pangthekpon. Bokolia PS case number 21/2022, U/S 387 IPC, R/W, section 16/17/18/18A, 20/21 UAPA 1967 pabonsi ingnangponlo. Kachingnangchek atum arideng pen isi 22 mm pistol lapen amu isi AK magazine lapen nopak isi demand pad lapen Kula seal, kademand-i a-mobile phone, SIM card lapen kaprek documents heihui police atum longpon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Public আৰু কিছুমান মানুহৰ পৰা অলপ কমপ্লেইন পাই আছিলোঁ যে সিহঁতক মানে ফোন কৰি অলপ এটা নতুন কাৰ্বি সংগঠন KULA, Karbi United liberation আৰ্মিৰ নামত এক্সটৰ্শ্যন ডিমাণ্ডছ অলপ দি আছে। তো তেনেকে আমি এটা দুটা ফোন নাম্বাৰ পালোঁ বিচাৰি। তো সেই ফোন নাম্বাৰকেইটা আমি অলপ চাইবাৰ চেলত আমাৰ টেকনিকেল এনালাইচিছ কৰা হ'ল। সেইকেইটা ফোন নাম্বাৰৰ পৰা আমি আৰু ছয় সাতটা আকৌ ছাছপেক্টেড নাম্বাৰ উলিয়াব পাৰিলোঁ। সেই ছাছপেক্টেড নাম্বাৰকেইটা আকৌ অকণমান এনালাইজ কৰাৰ পিছত এজন মানুহ আমাৰ লোকেট কৰা হৈছিলে, যি সেই ছটা সাতটাৰ ভিতৰত দুটা নাম্বাৰ তেওঁ ইউজ কৰি আছিল। তেওঁৰ নামটো হৈছিলে থেংটম হানছে। তেওঁ ছাৰ হানছে গাঁও ডিফু থানাৰ আণ্ডাৰত তেওঁ ৰেচিডেণ্ট আছিল। তাৰপিছত তেনেকে আমাৰ তেওঁক গৈ পেলাই পিক আপ কৰা হ'ল, থানাত আনি অকণমান সোধ পোছ কৰা হ'ল। সোধ পোছ কৰোঁতে আৰু তেওঁৰ মোবাইল দুটা আমি পাইছিলোঁ। সেই মোবাইল দুটাত যিকেইটা আমি ছাছপেক্টেড নাম্বাৰ আছে, তাৰ আকৌ কেইটামান নাম্বাৰ তেওঁৰ তাত ছেভ আছিলে আৰু তাৰে এটা মোবাইলত অকণমান অডিঅ' ৰেকৰ্ডিং কিছুমান আছিলে, অলপ ছাছপেক্টেড আৰু কথা পতা, যে এইটো ৰিলেটেড অকণমান, যিহেতু ছাছপেকশ্যন আমাৰ বেছি বাঢ়ি গ'ল। তাৰপিছত তাক অলপ সোধ পোছ কৰোঁতে, ইণ্টাৰগেট কৰোঁতে আৰু এইখিনি ক্ৰছ এক্সামিনেশ্যন কৰোঁতে সি বস্তুটো কনফেছ কৰা হৈছিলে যে এনেকে কাৰ্বি সংগঠন সিহঁতি কেইজনমানে মিলি পেলাই এটা খুলিছিলে আৰু extortion demand phone আৰু সিহঁতি extortion letter distribute কৰিছে কিছুমান মানুহক। তাৰপিছত আমি তেওঁ মোবাইলত ছাছপেক্টেড নাম্বাৰ দুটামান আৰু ছেভ কৰা আছে, যাৰ থ্ৰুদি আমি, তেওঁ তাৰপিছত ক'লে তেওঁ মানে সেই সংগঠনটোৰ, তেওঁ এনেই নাম হয় থেংটম হানছে, কিন্তু সংগঠনত তেওঁৰ নামটো আছিলে আৰাক এন ইজাং বুলি। আৰু তেওঁ নতুন সংগঠনটোত ফাইনেন্স ছেক্ৰেটাৰী হয়। তাৰপিছত তেওঁ আৰু এজনৰ নাম, মানে তেওঁৰ পৰা উলিয়াব পাৰিলোঁ, তেওঁ ফোনৰ ডিটেইলছখিনি অলপ এনালাইচিছ কৰি। নেক্সট আমি শ্ৰী প্ৰণৱ টিমুং, বকলীয়া থানাৰ আণ্ডাৰত, তেওঁক আমি মানে সোধ পোছ কৰাৰ কাৰণে মাতি পঠোৱা হৈছিলে। তাৰপিছত তেওঁ যেতিয়া আহিলে, তেওঁৰো সেই অকণমান মোবাইল ফোনটো চাওঁতে আৰু অকণমান ক্ৰছ এক্সামিনেশ্যন কৰোঁতে আৰু সেই অডিঅ' ৰেকৰ্ডিংবিলাকৰ ভইচবিলাক অলপ মিলাই চাওঁতে গম পোৱা গ'ল যে তেওঁৰ অকণমান ইনভলভমেণ্টটো আছে। তাৰপিছত তেওঁ তাৰপিছত কনফেছ কৰিলে, তেওঁ যোনটো সংগঠনৰ নাম হয় তেওঁ সেইটো চিডাং টুংজাং বুলি, আৰু তেওঁ হ'ল জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী, নতুন অৰ্গেনাইজেশ্যনটোৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী। তাৰপিছত এই দুজনক তাৰপিছত আমাৰ ইতিমধ্যে আমাৰ বকলীয়া থানাত কেছ এটাও ৰেজিষ্টাৰ হ'ল। কেছ এটাও ৰেজিষ্টাৰ হ'ল, UAPA এক্টৰ আণ্ডাৰত কেছটো ৰেজিষ্টাৰ হৈছে। তাৰপিছত আমি এই দুজনক এভিডেন্স পোৱাৰ পিছত আমি এই দুজনক এৰেষ্ট কৰি B.Ed College along keklang alam ke aputhak B.Ed lamklar kepipon. Pini arni kangsam porphai pho DPCKA asai hem along B.Ed College Union lapen social media chatai along kevan abangphu bangphi atum lamklar chipipon. Work experience amen pen kacharli ariso ejang atum aphan pressure cooker, kettle, utensil lapen kaprek kaprek ahormu si pinangji pu isi B.Ed College authority atum pen notice pilo. Labangso notice abang ke-ongdung B.Ed kacharli ariso ejang atum social media chatai along isi hini alamthe tokdun pen paklanglo. Paklangdet aphi inut pen inut chepachoi bom ajok viral mate chethang pluplo. Lasi labangso aputhak puthot hala ke viral det abangphu bangphi atum lapen B.Ed College Union Body atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along lamklar chipipon. Declaration kipi, na neli dak authority la B.Ed College aphan apology kehang ke lalo social, Facebook along college work experience aputhak la chethang viral det ason lo, ako ekta controversy dokoklo. Je ne pen lasi kepa viral, netum si Facebook along upload lo, lake upload lake just ekta misunderstanding jat lo, mane individually si pinangji bon pu ako ne hin ne concept abang ke lalo work experience pulote methang kebonai pensi pinangji ma pu laso kamatha amat neli abang ke thang mathathe pen upload detlo Facebook along, lasi apot viral detlo labang ke. Si achok meme junono college aphan ta ko-an ne pulo, lasi neli college aphan sincerely apology chohanglo, OSD sir, principal ma'am, teaching staff, non-teaching staff, B.Ed student do-an aphan tame ba union body do-an. Good evening, sir. Do-an aja. Neli men Rajiv Rongphar. Neli non Diphu B.Ed College along second semester student lo. Pini ladak press meet along chetongdun nangkok alam nang lahelo je, patuve along kachethang group Facebook along je Diphu B.Ed College along pen isi notice pa-olailo, work experience notice pa-olailo lapen hadak kehang lason lo je, nane kerahi 10 liters tangho, sa kedang ketli tangho, samus inut long liter tangho, anke nane printer ink tangho, usa fan tangho lahai hanglo. Amat neli abang ke mathalo. La inut nut jongsi la-an kepi nangte nelitum keduk det atum kosonsi pi-unpo. Amat lason matha pen ma la misunderstanding det lahai neli abang. Athe hadak aphi chelang chepamekalo, hadak ketok abang ke individual le pinai kali. Group pen system si pinaiji. Mane 10 jon bangkep pen isi, bangkoi pen isi, lasonsi papitoi. Sitame lahai chelang le aphrang pen neli Facebook along upload detlo, amat a-post abang viral det. Viral det amat anke thangta chiklem chili dun ke detlo nelitum ta. Chili dun tong detlo, chili dun tong ke detlo. Ha ke chili dun an abang ke post abang viral det. Lasi neli an padingvoilo, lasi Diphu government, Diphu B.Ed College along principal, anke OSD sir, non-teaching, teaching staff, lapen union body do-an aphan tame neli sorry chohang-iklo.